Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫавна май мӗнпур хулара е ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксем лартаҫҫӗ, юсаҫҫӗ, таврари лапама хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Чул Кӑмака ялӗнче пурӑнакансем вара ҫак сӑваплӑ вырӑна тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Канаш районӗнчи пысӑках мар Чулкӑмака ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 95 ҫын тухса кайнӑ. 80-шӗ каялла таврӑнайман. Паттӑр ентешсене халалласа 2019-мӗш ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен ят-хушаматне ҫырнӑ. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи ку ялта кун ҫути курнӑ Илья Архипов усламҫӑ. Питӗ нумай ҫын вилнӗ пирӗн ялтан. Унта кашни ҫын вилнин тӑванӗсем пыра-пыра вулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Ҫак памятнике лартнӑ чухне эпир ун ҫине шутласа юнашар мӗн те пулсан кирлӗ тесе или пушка, или танк, или БМП мӗн тесе вара ҫав япалана сӳтсе юнашар специально ҫӗр хӑвартӑмӑр. Пире ирӗк парсан кунта илсе лартаттӑмӑрччӗ. Ку, конечно, питӗ лайӑх япала пулатчӗ. Ҫапла Чулкӑмака ялӗнче пурӑнакансем мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса куҫ хупнӑ тӑвансене пуҫ таймалли вырӑна тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Ку пирӗншӗн астӑвӑм вырӑнӗ, ӗмӗр манӑҫми мухтав символӗ пулӗ теҫҫӗ. Паттӑр ентешсен ырӑ тӗслӗхӗпе ӳсекен ҫамрӑк ӑрусем малашне те ҫуралнӑ кӗтесе тӑнӑҫ пурнӑҫа упрасса шаннине палӑртаҫҫӗ. Ҫак палӑк чӑнах та пурне те кирлӗ япала. Вӑл ачасене ҫакӑнта курса тӑрса шкула ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнтан, садике ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем курса мӗн япали ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул чир-чӗре пула Ҫӗнтерӳ кунӗнчи митинг ирттерме май килмен. Кӑҫал вара ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ паттӑрсене асра тытса савӑнӑҫлӑ уява ирттересшӗн чулкӑмакасем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.